Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1 21 bulan 3 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Hari keterubah sesi sekolah penggal 1 tahun 2022-2023 nerima mayuh macam timbal ari bara apai indai. Ari gaya ti diperati ke pengarang berita RTM di Kuching ngayan ke sekeda apai indai madah ke sesi sekolah betunga mua meri empas ti bebida enggau cara belajar di rumah PDPR. Daripada segi PDPR itu, mak bapak memainkan, parents memainkan peranan yang penting lah untuk membantu cikgu sama-sama untuk membantu anak-anak. Tapi dari segi bersemuka, kanak-kanak, anak-anak saya dilihat begitu interaktif. Maksudnya bila balik sekolah tu dia ada perkara yang dia nak ceritakan, apa yang dia belajar untuk hari ini. Prosedur operasi standard diletak ba sekolah mega meri pengandal ke tinggi ngagai apai indai ngancung anak sidak nurun sekolah kelimpah sekedar hari nembiak mega udah ditucuk vaksin. Alhamdulillah lah kami tengok semuanya okey, apa tek pelajar-pelajar pun ada penjarakan sosial di sini dan saya rasa kebanyakan sekolah ni semua dah divaksin lah. Hari pertama kemasukan di sekolahnya tu memanglah nya gembira lah rasanya. Sebab lama gila dah dalam PKP tu tadi, ada yang turun, ada yang takut juga mak bapak juga anak turun. Bala pendai mega nganjung anak sidak tumu pagi ianya urung pukul 6 pagi dikena nyeliah ke jalai ti sekut. Bala nembiak dipinta meresa ikas pengangan tubuh serta nyaka takah penyauh hari pangan diri ba pintu penama sekolah. Kelimpahnya pengawak berbayar register mega diatur ngena cara online. 93 sekolah primary di bagi menua Sibu dah bisi pegawai perhubungan sekolah PPS lebuh sesi sekolah penggal 1 2022 betungak mua sarito. Kepala bagi nyeliah ke penyalah ngau pengelikun Raban Bangsa Pilih Menua Sibu DSP Arifin Bahar madah ke PPS ke dianjung ke sekolah tu dikena nentu ke prosedur operasi standard SOP tidak letak di titik. Samping kita mengalukan ketibaan pelajar-pelajar untuk sesi persekolahan hari pertama ni, kita nak tengok pematuhan SOP lah di pihak-pihak sekolah. Ku ia perkara kesama dekat diatur kena hari 4 bulan patuila ke sesi sekolah sekondari ba 27 buah sekolah sekondari di Sibu. Ia maksud kerja kutuk rambau di randau pengarang berita pengudah matau SOP COVID-19 ba SK Abang Ali Sibu pagi tadi. Ba sekolah sekondari PTRM dekat nganjung mayuh hagi PPS ke berpangkat besar ianya penghabis nadai pangkat inspektor. Berbaknya ia tingari ke polis Pilih Menua Sibu bisi nyerah ke bantu sengkabu hidung mulut ngagai SK Abang Ali. Wang turuk pelajar Bali menerima agih belanja RM200,000 nintiang tahun hari Sarawak Energy Berhad ACB dikena nyaup nembiak hari Bali ke dekat nampung pelajar sida. Kaban Parlimen Ulu Rejang Datuk Wilson Ugak Kumbong kemuka Chairman Wang Turuk Pelajar Bali madah ketut nyerangkum baikas Master Degree, Degree Diploma ngau Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia. Anak tempatan, anak orang Bali itu. Jadi, sampai lama aku kurang lebihnya, kurang lebih 131,000 dah di approve aku. Jadi, dia akan suak aku ke Nalamat dah. Berbaknya ia mega madah ke langgur nambah ke akses jalan alun ke rumah panjai nanga Entawau benuan di Perambu. Siti aja jalan kita di menua tu oleh lo kereta kita parking ba mua tu ilah. Ianya hari water walk katanya, ianya bekalan air kita di tu hari ulunya nurunnya ngilik Sungai Seriak, ngelayang Sungai Seriak gagak kita jembatan kurang lebih 3 kilometer. Ia maksud kerja kutuk rambau berjakuk bab pengerami menjadi ke program YFM Data Nemuai ba rumah unggam nanga Entawau Bali. Ia nesau sidak kediau di Bali ngena jematan sementara Sungai Merirai ngambil terus ngemeran ke pengelikun sidak. Jematan sementara Merirai ianya kedap ngagai sidak ke dekat ngelawak pasar kapit ngena jalan darat kelimpah ngena sungai. Kes positif nintiang hari COVID-19 di Malaysia ngayan ke bisik nurun ba 4 hari berunggu. Lebuh kes nurun baruh 20,000, ianya 19,105 kes kemari nanti dibanding ke 22,341 kena hari 6 tu tadi. Nitih ke data ba website COVID Now ke penudi Malaysia ngerikut ke kes positif COVID-19 baruh 20,000, ianya 10 hari bulan 2 ke bisik 19,090 kes. Direktor Jeneral Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka kes gerai Covid-19 kemari iya nya 28,250 kes, mayuh agi enti dibandingka enggau kes baru dirampit Covid-19. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang berita. Nambahka nya kadar ke boleh jangkitan tauka RT ti dirikudka ba selampur Malaysia kemari iya nya 0.93, kalai Sarawak ngerikudka pemadu tinggi iya nya 1.03 lalu ke pemadu baruh di Sabah nya 0.64. Tan Sri Doktor Noor Hisham mega madahka pansik enggau perati genomik terus-menerus dipejalaika tujuh universiti enggau palan pemansik berubat ngayanka varian Omicron nyadi pun varian ti ngekai ba rayat Malaysia. Ku iya, tiga sub-lineage varian Omicron ti bisi di Malaysia iya nya BA.1, BA.1.1 enggau BA.2. Opis Menteri Pengerai melabaka varian Omicron sub-lineage BA.2 deka nyadi varian ti pemadu mayuh di Malaysia. Beduduk ari nya iya nangkan rayat Malaysia terus bejaga-jaga enggau kes varian Omicron BA.2 ke majak nambah. Pia mega mensia mayuh patut irau enggau pengekai varian Delta ke ulih ngasuh kes berampit ti raya agi ba sida ke empai dituchuk vaksin tauka nadai dituchuk dos penyungkak. Gaga pekara tu nyadika pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit Covid-19. Nyaga pemeresi diri, basu jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul idung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteku enggau pangan diri. Lalu anang nengku mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasu. Tu beguna bendar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit Covid-19 enda berampit. Betemu baru, bisi 387 kes bebadi ba palan gawa dirikutka Opis Pengelikun enggau Pengerai Pengereja Pengawa JKKP dalam taun siti tu kemari. Ari pemayuh nya, sektor ngaga barang pemadu mayuh iya nya 41.3%. Direktor JKKP Sarawak Insinyur Doktor Nor Halim Hassan madahka pemayuh tu ngayanka kes bisi nurun kenyau ari taun 2019 iya nya 505 kes ditangkanka 461 kes ba taun 2020. Ku iya, ari ti bejalaika prosedur operasi standard SOP nyeliahka Covid-19 tu ngujungka kes nurun laban pengaji enggau pengereja pengawa enda tau enda nitihka SOP nya. Nambahka nya, kes bebadi nyawa mega nurun, iya nya semina 22 kes ba taun 2021 enti dibandingka 26 kes ba 2020 enggau 32 kes ba 2019. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita ba pengerami bejadika program Stepwise OSH Level Verification and Enhancement for Small and Medium Enterprise, Solve for SME, enggau sesi dialog begulai enggau pengaji di Kuching. Program tu diatur ungkup 25 kilang sektor ngaga barang industri mit enggau jelan pemesai IKS di Sarawak dikena ngangkatka ikas pengelikun enggau pengerai ba palan gawa sida kelimpah ngangkatka penaluk nitihka Undang-undang Pengelikun enggau Pengerai Pengawa taun 1994. Pekara bekaul pemar enggau pengawa dipejalaika perintah lebuh bejalaika projek fasiliti utiliti enggau arus penyambung di Sarawak deka dipejurai enggau silik ba siti aum ke deka diatur 31 hari bulan 3 tu di Kuching. Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madahka aum berambaika leka jaku pemar enggau tunga kuing lebuh nyediaka utiliti enggau arus penyambung di Sarawak lebuh datai ba taun 2030 tu deka ngempuruka lebih 260 iku orang ari ejensi ti bekaul enggau piak stakeholders. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita di Kuching sehari tu tadi. Aum dua hari tu deka nyadi pelasar alai bekunsika pemar ti ditapi lebuh bejalaika projek bekal ai, kuasa karan, nyadung gis enggau arus penyambung. Kelimpah ari nya, aum tu mega dikena koordinat opis menteri enggau ejensi bukai ke tuju nyediaka projek ke manah agi. Ku Datuk Julaihi, 13 keretas kereja jurai teknikal deka dibantaika ejensi-ejensi perintah ti bekaul nyengkaum Connecting Sarawak, Issues and Challenges ari Sarawak Multimedia Authority ke deka nyadi sebagi ari topik ke chukup dianti-anti ba aum tu. Parti Rakyat Sarawak PRS empai lama ke udah ngatur Makmal Pewaris PRS ketuju nubuh ke sayap baru PRS ti dikumbai Pewaris PRS. Ba penerang berita, PRS madah ke sayap tu ungkup nembiak ke beumur 18 ngagai 28 taun. Asil makmal tu deka dibantai ngagai Supreme Council PRS sebedau dipejurai rambau aum tiga taun sekali parti nya di Sibu kena 24 ari bulan 4 tu ila, ku Chairman Makmal Pewaris ke mega Kaban Dewan Kaunsil Negeri Baleh, Nicholas Kudi Jantai, pemayuh 100 iku ke ngulu makmal tu endang dikena nempa Pewaris PRS sebagi ari Perlembagaan PRS. Makmal dipasuk sida ke datai ari menua ulu enggau ke diau di negeri ke deka nyadi tuai jemah ila. Bisi datai nya Tuai Nembiak PRS Datuk Snowdan Lawan enggau Tuai Pergerakan Indu PRS Datuk Seri Doris Sophia Brodie. Perintah Besai empai lama tu tadi udah ngemendarka sida ke bisi duit ba EPF ngeluarka RM10,000 ari duit simpan nya. Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab ti nerima manah atur ti dipejalaika perintah nya meri lalau ngagai mensia mayuh awak ngena duit nya ke guna ti betul kelebih agi ba sida ti napi penanggul ketegal pandemik COVID-19. Berhemahlah menggunakan dana yang akan dikeluarkan nanti daripada RM10,000. Ini janganlah kita menggunakan untuk tujuan yang tidak betul. Merancang betul-betul supaya ia lebih bermanfaat kepada kita. Insinyur Yusuf mansutka jaku tu ngagai pengarang berita RTM lebuh datai ngagai program Jualan Keluarga Malaysia di Serigai. Ku iya, enti nadai guna ke berat, enda ibuh mansutka duit EPF nya ngambika bisi disimpan ke guna maya udah pinchin ila. Berita tadi ngujungka berita Aiban kitai ke lemai tu. Taja pan kitai udah divaksin penuh sereta ditenduk ba sekeda perkara, tang anang kitai telunga-lunga. Terus nitih ke SOP kena nyeliahka penyakit COVID-19 ari ti berampit. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.